Аҟәа инхо ауаҩы имхын хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар. Адлеиба Беслан Гиви-иԥа, 1995 шықәса рзы ииз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи аҳазылхратә ҭыԥ Ԥсоу аҳазылхратә зинеилагарақәеи аконтрабанда ирҿагыланы ақәԥаразы аҟәшеи русзуҩцәа дааныркылеит аҳәынҭқарратә ҳәаа данахыс ашьҭахь. Ари ахаҵа Аԥсныҟа иҭигалаз арҩашьыга ааихәеит Урыстәылатәи Афедерациа аҵакыраҟны. Атәылауаҩ Адлеиба хаҭала иеимдараан иԥшаан аилаҳәарақәа хәба, урҭ иара ицәа-ижьы аҟны иҵәахны иман, ихалагьы ицәыригеит ашаҳаҭцәа алархәны имҩаԥысуаз игәаҭараан. Иаанкылаз иганахьала иазыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ишьақәдыргылеит. Атәылауаҩ Адлеиба изакәанымкәа иаахәаны имаз арҩашьыгатә маҭәашьар Аҟәа ақалақь аҟны ишалаирҵәоз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа ззырҳәо ахархәарала. Уи аан иара хьыӡшьарас Иосиф ҳәа ихы иҭаны амессенџьер Telegram ахархәарала арҩашьыга аазхәоз иҽрымеидон. Ҷанба ихьӡ зху амҩаҟны хылаԥшрада иҟоу аҩны аҿаԥхьаҟны иԥшаан уаанӡа ахшлых зҭаз аԥатлыка. Уи агәаҭараан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит ацаҟа ҟаԥшьы ишкәакәаз аизолента изкәыршаз 27 еилаҳәара. Аилаҳәарақәа иргәылаԥсан ицәышыз амаҭәашьар. Атәылауаҩ Адлеиба иҳәеит, арҭ аилаҳәарақәа аҭира хықәкыс иҟаҵаны иҵәахны ишимаз, маӡалатәи шьҭаҵарҭацыԥхьаӡа иара изыршәон 500-500 мааҭ. Уаанӡагьы Беслан Адлеиба Ҷанба ихьӡ зхыз амҩаҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ауаҩы дызхым аҭыԥқәа рҟны акәын иахьыҟаиҵоз, азыҳәақәа мамзаргьы ашьаҟақәа ршьапқәа рҟны ишьҭеиҵон. Убас даҽа маӡалатәи шьҭаҵарҭак аҟны ашаҳаҭцәа алархәны имҩаԥгаз агәаҭараан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ирыԥшааит ицәышыз амаҭәашьар згәылаԥсаз даҽа хәеилаҳәарак. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аексперт-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа иаадырԥшит илыргаз амаҭәашьар мефедрон шакәыз, иааизакны акапан иартәеит 54 грамм. Атәылауаҩ Адлеиба изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар хыԥхьаӡара рацәала аҭира хықәкыс иҟаҵаны Аԥсны аҵакыра адгьыл ахь иаахәаны аҭагалара амазаара идрыԥхьаӡалоит. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апункт Б ахԥатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷи апункт В ахԥатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷи рыла ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа атранспорт аҟны аусҭҵаара алинеитә аҟәша.